¿Alguna vez te has preguntado si los grandes poetas del siglo de oro escondían mensajes secretos en sus versos? Hoy, un poeta actual se adentra en los sonetos de Lope de Vega para descifrar la simbología oculta que pocos han notado. Prepárate para descubrir cómo cada palabra puede ser una pista y cada símbolo una puerta a otro mundo literario. ¿Estás listo para ver la poesía como nunca antes? Lope de Vega no solo escribía por amor o desamor. Sus sonetos están llenos de símbolos que a simple vista parecen decorativos, pero en realidad esconden mensajes sobre la vida, la muerte y el poder. Un poeta contemporáneo nos guía por este laberinto de significados, donde cada metáfora es una clave y cada imagen un acertijo. ¿Qué secretos se ocultan tras las palabras de Lope? En los sonetos de Lope, el mar no es solo agua, representa el destino incontrolable, la pasión y el peligro. Nuestro poeta actual interpreta cómo, al mencionar el mar, Lope hablaba de los miedos y deseos más profundos del ser humano. Así, cada ola escrita es una emoción y cada tempestad una crisis vital. ¿Te habías imaginado que el mar podía significar tanto en un poema? La rosa, omnipresente en la poesía de Lope, no es solo una flor. Para él, simbolizaba la belleza efímera, el amor imposible y la fugacidad de la vida. El poeta actual nos muestra cómo, al leer Rosa, debemos pensar en todo lo que se marchita y en la urgencia de vivir intensamente. Así, la rosa se convierte en un recordatorio poético de que nada dura para siempre. ¿Por qué Lope de Vega usaba tanto la palabra luz? No era casualidad. La luz en sus sonetos simboliza la verdad, la revelación y a veces el dolor de ver la realidad. El poeta contemporáneo interpreta que, cuando Lope habla de luz, nos invita a buscar claridad en medio de la confusión y a enfrentar las verdades incómodas. La luz, entonces, es tanto guía como desafío. El fuego aparece una y otra vez en los sonetos de Lope, pero no es solo calor o destrucción. Es el símbolo de la pasión, el deseo y la transformación. El poeta actual nos revela cómo Lope usaba el fuego para hablar de amores intensos, de cambios internos y de la energía que impulsa la vida. Cada chispa en sus versos es una emoción a punto de estallar. El uso de la noche en los sonetos de Lope va mucho más allá de la oscuridad literal. Para él, la noche era el espacio de los secretos, los sueños y las confesiones prohibidas. El poeta contemporáneo interpreta que, al invocar la noche, Lope nos invita a explorar lo oculto en nuestro interior y a aceptar las sombras que forman parte de nuestra identidad. ¿Sabías que el número 3 aparece repetidamente en los sonetos de Lope? No es casualidad. El 3 simboliza la perfección, el equilibrio y la unión de opuestos. El poeta actual nos muestra cómo Lope utilizaba tríadas de imágenes o ideas para dar fuerza a sus mensajes, creando una armonía secreta en cada poema. El 3, en la poesía de Lope,
es mucho más que un simple número. El símbolo del espejo en los sonetos de Lope es fascinante. No solo refleja la imagen, sino que representa la búsqueda de identidad y la dualidad del ser. El poeta contemporáneo interpreta que, al mencionar espejos, Lope nos invita a mirarnos sin máscaras y a enfrentar nuestras contradicciones. El espejo es, así, un portal hacia el autoconocimiento y la verdad interior. El ave fénix, aunque aparece sutilmente en algunos sonetos, es un símbolo poderoso en la obra de Lope. Representa la capacidad de renacer de las cenizas, de superar el dolor y reinventarse. El poeta actual nos invita a leer estos versos como un canto a la resiliencia y la esperanza, donde cada caída es solo el preludio de un nuevo comienzo. ¿Por qué Lope de Vega menciona tantas veces el oro? Más allá de la riqueza material, el oro simboliza lo eterno, lo incorruptible y el valor del alma. El poeta actual interpreta que, al hablar de oro, Lope nos invita a buscar lo valioso en lo intangible, la virtud, la sabiduría y el amor verdadero. El oro, en sus versos, es la meta secreta de todo viaje interior. El símbolo de la cárcel aparece en los sonetos de Lope como metáfora de las limitaciones humanas. No se trata solo de barrotes físicos, sino de prisiones emocionales y mentales. El poeta contemporáneo nos muestra cómo Lope utilizaba la cárcel para hablar de los miedos, las dudas y los deseos reprimidos. Cada celda en sus versos es una invitación a buscar la libertad interior. El agua, en la poesía de Lope, es mucho más que un elemento natural. Simboliza la pureza, el cambio y la fluidez de la vida. El poeta actual interpreta que al mencionar el agua, Lope nos habla de la capacidad de adaptarnos, de limpiar heridas y de empezar de nuevo. El agua es, en sus versos, la promesa de renovación constante. El símbolo del laberinto aparece en los sonetos de Lope como representación de la búsqueda interior y la confusión existencial. El poeta contemporáneo nos guía por estos versos, mostrando cómo el laberinto es metáfora de las decisiones difíciles y los caminos inciertos de la vida. Cada giro en el poema es una pregunta sin respuesta, un misterio por resolver. La espada, símbolo recurrente en la obra de Lope, no es solo un arma. Representa la lucha interna, la defensa de los ideales y la valentía ante la adversidad. El poeta actual interpreta que al mencionar la espada, Lope nos anima a enfrentar nuestros propios conflictos y a defender lo que consideramos justo. La espada es, en sus versos, un llamado a la acción y al coraje. El símbolo del jardín en los sonetos de Lope esconde más de lo que parece. No es solo un lugar de belleza, sino un espacio de crecimiento, descubrimiento y transformación. El poeta actual nos invita a ver el jardín como un reflejo del alma, donde cada flor es una experiencia y cada sendero una elección vital. El jardín es, en la poesía de Lope, un microcosmos de la vida. ¿Sabías que Lope de Vega usaba la palabra sombra para hablar de lo que no se dice?
La sombra en sus sonetos simboliza los secretos, los miedos y las verdades ocultas. El poeta contemporáneo interpreta que, al mencionar la sombra, Lope nos invita a mirar más allá de lo evidente y a descubrir lo que se esconde en los rincones de la mente y el corazón. El símbolo del río en la poesía de Lope es fascinante. No es solo un curso de agua, sino la representación del paso del tiempo, la memoria y el cambio constante. El poeta actual nos muestra cómo, al hablar de ríos, Lope reflexionaba sobre la vida que fluye, los recuerdos que se desvanecen y la imposibilidad de detener el devenir. El río es, en sus versos, la metáfora del destino. El símbolo de la torre en los sonetos de Lope representa la soledad, la vigilancia y la aspiración. El poeta contemporáneo interpreta que al mencionar torres, Lope nos habla de la necesidad de elevarnos por encima de las dificultades, pero también del aislamiento que conlleva la búsqueda de la excelencia. La torre es, en sus versos, un refugio y un reto a la vez. El símbolo del anillo en la poesía de Lope va más allá del amor romántico. Representa la eternidad, el compromiso y el ciclo sin fin de la vida. El poeta actual nos invita a leer los anillos en los sonetos como promesas que trascienden el tiempo y los límites humanos. El anillo es, en la obra de Lope, un recordatorio de que todo está conectado. ¿Por qué Lope de Vega menciona tantas veces el viento? El viento, en sus sonetos, simboliza el cambio, la libertad y la fuerza invisible que mueve la vida. El poeta actual interpreta que, al hablar del viento, Lope nos anima a aceptar lo imprevisible y a dejarnos llevar por las oportunidades que trae el destino. El viento es, en sus versos, la voz de lo desconocido. El símbolo de la puerta en los sonetos de Lope es una invitación al cambio y la transformación. No es solo un acceso físico, sino la posibilidad de cruzar de un estado a otro, de dejar atrás el pasado y abrirse a lo nuevo. El poeta contemporáneo interpreta que, al mencionar puertas, Lope nos anima a atrevernos a dar el paso hacia lo desconocido. El símbolo del reloj en la poesía de Lope es una advertencia sobre el paso del tiempo y la urgencia de vivir. El poeta actual nos muestra cómo, al mencionar relojes, Lope nos recuerda que cada instante cuenta y que la vida es demasiado breve para desperdiciarla. El reloj es, en sus versos, un llamado a aprovechar el presente y a no temer al futuro. El símbolo del pájaro en los sonetos de Lope representa la libertad, la inspiración y el anhelo de trascender. El poeta contemporáneo interpreta que al hablar de pájaros, Lope nos invita a soñar, a elevarnos por encima de las preocupaciones y a buscar nuevos horizontes. El pájaro es, en sus versos, la promesa de que siempre podemos volar más alto. El símbolo de la corona en la poesía de Lope va más allá del poder real. Representa la dignidad, el reconocimiento y la lucha por el honor. El poeta actual nos muestra cómo, al mencionar coronas, Lope reflexionaba sobre el precio del éxito y la responsabilidad que conlleva destacar.
La corona es, en sus versos, tanto un premio como una carga. El símbolo del puente en los sonetos de Lope es una metáfora de la conexión y el tránsito entre mundos. El poeta contemporáneo interpreta que, al hablar de puentes, Lope nos anima a tender lazos, a superar barreras y a buscar el entendimiento con los demás. El puente es, en sus versos, la esperanza de unir lo que parece separado. El símbolo de la estrella en la poesía de Lope es una guía en la oscuridad. Representa la esperanza, el destino y la inspiración divina. El poeta actual nos muestra cómo, al mencionar estrellas, Lope nos invita a buscar luz en los momentos difíciles y a confiar en que siempre hay un camino, aunque no lo veamos. La estrella es, en sus versos, la promesa de un futuro mejor. El símbolo del árbol en los sonetos de Lope es mucho más que naturaleza. Representa la vida, el crecimiento y la conexión con las raíces. El poeta actual interpreta que, al hablar de árboles, Lope nos anima a recordar de dónde venimos y a valorar el proceso de maduración personal. El árbol es, en sus versos, un testigo silencioso del paso del tiempo y de la evolución interior. El símbolo de la llave en la poesía de Lope es fascinante. No es solo un objeto, sino la representación del acceso al conocimiento, los secretos y las oportunidades. El poeta contemporáneo interpreta que, al mencionar llaves, Lope nos invita a buscar respuestas, a abrir puertas cerradas y a descubrir lo que está oculto. La llave es, en sus versos, el poder de desvelar misterios. El símbolo del camino en los sonetos de Lope es una invitación a la aventura y al autodescubrimiento. El poeta actual nos muestra cómo, al hablar de caminos, Lope reflexionaba sobre las decisiones, los riesgos y las oportunidades que surgen en la vida. El camino es, en sus versos, la metáfora del viaje personal y la búsqueda de sentido. El símbolo del libro en la poesía de Lope es mucho más que un objeto. Representa el conocimiento, la memoria y la transmisión de historias. El poeta actual interpreta que al mencionar libros, Lope nos anima a aprender, a recordar y a compartir nuestras experiencias. El libro es, en sus versos, el puente entre generaciones y la llave para entender el pasado. El símbolo de la lágrima en los sonetos de Lope es una ventana al alma. No es solo tristeza, sino también alivio, redención y humanidad. El poeta contemporáneo interpreta que, al hablar de lágrimas, Lope nos invita a aceptar nuestras emociones y a ver la vulnerabilidad como una forma de fortaleza. La lágrima es, en sus versos, la expresión más sincera del corazón. El símbolo del viaje en la poesía de Lope es una metáfora de la transformación personal. El poeta actual nos muestra cómo, al hablar de viajes, Lope reflexionaba sobre el aprendizaje, el cambio y la búsqueda de nuevos horizontes. El viaje es, en sus versos, la promesa de que siempre hay algo por descubrir y que cada paso nos acerca a nuestro verdadero destino.
el símbolo de la máscara en los sonetos de Lope. Es una invitación a reflexionar sobre la identidad y la autenticidad. El poeta contemporáneo interpreta que, al mencionar máscaras, Lope nos anima a cuestionar las apariencias y a buscar la verdad detrás de cada gesto. La máscara es, en sus versos, el recordatorio de que todos ocultamos algo y que descubrirlo es parte del viaje.